Khrih chungah dawtmi zumtu unau vialte nan umnak cio Bawipa chungah pe ko hna seh. Atu bantukin caan ṭha, caan duhnung a nungmi a bia in pakhat le pakhat thazaang laknak caan ṭha a kan petu a nungmi kan Pathian a sunparnak co ko seh. Nan umnak cio ah Bawipa nih damnak an pek hna, ṭhawnnak an pek hna. Nihin ni suimilam bantuk kan phak khawhnak hi a nungmi kan Pathian dawtnak lawngte a si. Cucaah Pathian dawtnak kan timi cu ṭha te a nun aa bi i ka cung a cangmi vialte hi aho thawng in dah a si ti fiang tein a tuaktanmi nih cun kan hngalh dih bantukin tuzan ah hin cu Pathian dawtnak a hngalmi nih cun i lawm cio ti zumhnak ka nei. Nifatin te pumsa kan nunnak ah hin tisa i kan nunnak ah tisa rawl kan herh bantukin thlarau i kan nunnak zongah thlarau rawl kan herh ve. Cu thlarau rawl cu Jesuh Khrih nih vawlei cungah a nunnak in a kan hmuhsakmi le nang le kei nunnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah a pum in harnak a tuarmi vialte siseh, a pa nawlngeihnak in vailam cung thihnak in thawhṭhannak kan ca i a tuahmi vialte kha nang le kei caan in a zumhnak thawk in kan ca nunnak ah Pathian a kan serpiakmi a si. I Khimot Ministry rianṭuannak chungah Bawipa nih tutiang lam a kan hruai. Pathian zaangfahnak in tuzan bantukin live kan van thlah khawhmi zong hi Pathian zaangfahnak a si. Bawipa sunparnak cu si ko Bawipa sunparnak ca tu a si ko seh. Zeicahtiah minung nih thil ṭha kan tuah kan ti tikah hin Thiang Thlarau hruainak aa tel lo si si ahcun minung sunparnak men a si tawn i kanmah cu kan i lunghmuih ngai ko nain Pathian lunghmuihnak kan phan kho bal lo. Cucaah Pathian he kan i pehtlaihnak nih ai tinhmi cu minung lunghmuihnak kha si loin kan biakmi kan Pathian lunghmuihnak le minung lunglawmhnak kha si loin a nungmi kan Pathian lunglawmhnak lengmang kha a si awk a si i cu taktak cu Pathian he pehtlaihnak nih vawlei ah kan nun sullam a ngeihternak cu a si. Cucaah mi zeihmanh nih Pathian kan biak tikah Bawipa caah tiah kan thinlung in kan hmurka in kan chim ṭung i kan thinlung nih mah sunparnak a kawl sual i kan thinlung nih mi mi thinlung le nunnak ram i hmunhma lak duhnak neih sual si si ahcun cu cu ṭih a nung ngaimi a si. Cu caan in a Khrihfa kan sin channak taktak hi a sullam cu na nunnak ka nunnak i Bawipa nih sunparnak a co khawh nakhnga Bawipa nih a kan hlanhmi nunnak kan hmannak chungah hin thil ti khawhnak a kan pek ciomi hmangin Bawipa ca zeidah ka tuah khawh ve lai timi thinlung put he kan nunnak caan kan ngeih caan kan hmanmi te hi sullam a ngeimi cu si. Cucaah hawi dawt nang nihin ni na nunnak ah hin Bawipa naa pehtlaihnak chungah zeitluk in dah Bawipa na lawmhter cang? Bawipa ca na nunnak sullam a ngei ve cang maw? Bawipa nih an hlanhmi nangmah sunparnak ca maw na hman Bawipa sunparnak caah? Nihin ah Pathian dawtnak hngalh hi zeitluk in dah Pathian thluachuahnak a nganmi a si. Sihmanhsehlaw a cu dawtnak na hngalhmi nih cun Bawipa ca nun an thiamter cang maw? Bawipa ca pek duhnak thinlung an ngeiter cang maw? Khat lei ka chim si ahcun Bawipa lawmhtertu na sinak chungah khan a nawl ngeih an thiamter cang maw? Ti kha tuzan a pumpak cio bia van hna si ti kha ka van duh ngai. Le tuzan ah Pathian bia van i ruah hna si ti ka duhmi cu Khrih he kan i pehtlaihnak chungah hin zeitindah Pathian kha kan lawmhter lai? Pathian thinlung hi zeidah a si? Pathian thinlung hngalh a biapi ngaingaimi si. Pathian he kan i pehtlaihnak ah thil dang thil dang vialte nakin a biapi cem lengmangmi hi minung thinlung hngalh a si lem lo. Minung he hawikom thiam a si lem lo. Minung lunglawmhter zong a si lem lo. Cun mah le mah lawmhter zong a si bik fawn lo. A zei hlan bik ah Pathian lawmhter hi a biapit tuk caah ni na khat lei ka chim si ahcun nu le va karlak zongah pumkhat sinak chung a nungmi kan si caah pa nih an nu lawmhnak zei a rel lo si si ahcun cu nih cun innchungkhar lawm taktak a ser kho lo. Cu ve ṭhiamṭhiam nu zong nih an pa lawmhnak kha kawl ve lo ahcun innchungkhar nuam tak a si kho lo. Zeiruangah pumkhat an si caah. Ka van langhter duhmi cu Khrih he kan i pehtlaihnak chungah hin pumkhat sinak a kan cawnpiak duhmi si i cu pumkhat sinak tling kan ngeih tik lawnglawng ah Khrih he kan i pehtlaihnak kha sullam kan ngeihter. Cu Khrih he kan i pehtlaihnak sullam a ngeihnak lawnglawng nih cun Pathian thinlung ah hmunhma a kan lakter. Cucaah nihin i Pathian kan biak hnawhchannak a ruang hi vancung kai a si lo. Vancung kaitu si loin van le vawlei vialte a sertu a nungmi kan Pathian le a sermi nangmah le keimah a kan hlenmi nunnak a hmangmi vawlei amah sunparnak ca dingah a van kan thlah tami rian a van kan fial tami nangmah le keimah he a duh ning in pehtlaihnak ngeih kha Pathian zong nih ai tinh i amah lunglawmhtertu si ding hrimhrim ah a kan sermi kan si kha kan hngalh cio ka zumh. Cucaah Khrihfa nunnak ah a biapi tukmi cu ka tuahmi hin Bawipa i lawm maw? Ka chimmi Bawipa i lawm maw? Ka ṭhutdirnak hin Bawipa i lawm maw? Ka tuahmi hin Bawipa lawmhter maw? Hihi a biapi tukmi si. Zeicahtiah caan tampi ahcun Pathian kan biaknak ah hin kanmah lunglawmhnak, kanmah diriamhnak, kanmah duhnak hoih in thil kalter kan duh lengmang. Asinain a kal lo kan nunnak ram thluan ah a kal lo. Zeidah a kal lo ti si ahcun Pathian nih cuticun cuticun siseh a ti lo caah a si. Cucaah zumtu kan nunnak ah kan re a theih lengmang nak cu kanmah duh ning in thil kal seh ti duhnak thinlung put le cu kan duhnak cu Pathian he kan i pehtlaihnak thawngin Pathian nih thluachuahnak pe selaw Pathian nih tlamtlinter seh ti kha kan duh nain Pathian bia fiang te kan zoh tikah Pathian nih kan duhnak tlinternak nakin a duhnak tu kha kan nunnak i tlinter kha Pathian tinhmi a si deuh. Cucaah ni a caan tampi cun Pathian kan bia Khrih he kan i pehtlai kan ti ko bu ah kan buaimi the tam tuk. Khat le kan chim si ahcun kan chungah daihnak taktak um lo. Hnangamnak taktak um lo. Lawmhnak taktak um lo. Zeicahtiah Khrihfa kan sinak chung i Khrih he kan i pehtlaihnak ah hin nunzia kan thiam lo. Zeiruang na nunzia kan thiam lo ti si ahcun kan thinlung put a hmaan lo. Thinlung put a hmaan lo ahcun nunzia hi zeitik hmanh a hmaan kho lo. Le minung cheukhat nih cun kan thinlung a si lomi pi zong kha leng ah thuh khawh le mi thinlung le nunnak ahcun chikkhat chihnih cu kan thuh khawh men lai nain kan thinlung sining taktak cu Pathian hmai in thuh khawh a si lo. Le chung le leng hi ai ṭhen thiammi thil a si lo. Asinain leng zia le za vialte cu chung nih a tlaih ti kha fiang tein Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah Pathian cu thinlung zoh duh a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Cucaah kan luput a hmaan lo si si ahcun vawleicung kan nun a kan re thei. Cucaah Cathiang nih a kan timi cu nan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput ning kha siseh ti si. A ruang cu Jesuh lungput lo in cun vawlei tei khawh si lo zia. Vawlei tei kan ti tikah kan pumsa duhnak a chimnak si. Pathian duhnak ai kalh lengmangmi kan pumsa duhnak. Taktak ti ahcun Pathian nih pehtlaihnak a kan dawntu hi zeidang pi si lo. Mi zong an si lo. Aho zong khi an si lo. Kan nupi zong si lo. Kan vale zong an si lo. Kan unau zong an si lo. Kan pawngkam minung zong an si hlei lo. Kan minung sinak kan i chuahkehpimi sinak lengmang kha rak si. Cucaah nihin ni ah Pathian nih a kan duhpiakmi cu a fapa thinlung put le cu thinlung put in amah lawmhter kha Pathian timhmi a si. Cu thinlung put a tlaimi thei lawnglawng kha Pathian sunparnak a langhtertu theitlai a si. Cucaah nihin ni ah kan i zumhnak nih ai tinhmi cu Pathian he remnak a si caah kan zumhmi cu Jesuh Khrih a si. Cucaah Jesuh Khrih he kan i pehtlai kan ti ṭung i kan thinlung put kan kaltak duh lo ahcun Jesuh he kan i pehtlai kan ti ṭung i kan i chuahkehpimi sinak kan kaltak duh ṭung lo ahcun zeitindah biatak nih a chuahpimi daihnak cu kan hmuh lai i biatak nih a chuahpimi Pathian he remnak cu kan hmuh khawh lai. Nihin ni Pathian he remnak hmu taktak usih law vawlei hi vanram si ko. Kan nun hi vanram a si lai i kan innchung zong vanram a si lai. Kan pawngkam zong vanram a si lai. Cuti ka ti tikah vawlei ah hin na duhning ka duhning in thil a kal lak ti lo. Sihmanhsehlaw na duhning ka duhning in a kal lomi vawlei ah hin kan nun hi vanram a ser khawh a si. Nihin ah hin na ngeih a chiat lengmang mi hi vawlei in um ruang a si lo. Khrih he naa pehtlaih ning a hmaan lo ruang a si. Vawlei nih an pekmi har vawlei nih a chuahpimi harsatnak an tei lengmang mi hi zei ruang hmanh si lo. Na chunglei ah Khrih he naa pehtlaihnak. Vawlei nih a kan tei lengmang mi hi kan chunglei Khrih kan i pehtlaihnak a dik lo a ca a si. Cucaah cun nihin ah Pathian he kan i pehtlaihnak hi zungzal nunnak hmuh ding ca lawng hmanh si loin vawlei hrimhrim hi teinak ding caah a si hmasa. Vawlei tei hmasa lo in cun zungzal nunnak zong kha hmuh khawhmi thil a si fawn lo. Vawlei kan teinak tu nih khan zungzal nunnak kan phan lai ti kha a langhtermi a si. Zeiruangah zungzal nunnak cu kan chungah Khrih thawngin a um cang hnu ahcun vawlei kha kan tei khawh caah cucu tette a si. Zungzal nunnak ngeitu kan sinak tette cu vawlei kan teinak a si. Vawlei tei kan timi cu kan chung nun tei. Kan chung nun chim ka duhmi cu kan i chuahkehpimi kan sinak. Tisa in kan i chuahkehpimi sinak. Cucaah ka hin Cathiang van zoh hna si ti ka duhmi cu Johan Thawngṭha a ngan paruk a hme 63 van zoh ta hna usih. Johan Thawngṭha a ngan paruk a hme 63 chungah cun nunnak petu cu Pathian Thlarau a si. Nunnak petu cu Pathian Thlarau a si. Minung ṭhawnnak hi cu zeihmanh a ṭhahnem lo. Nunnak petu cu Pathian Thlarau a si. Cu nunnak a timi cu Jesuh Khrih nun kha a si ka hin. Zungzal nunnak kan ti lengmang tikah hin thih hnu pin lei lawng khi kan mitthlam a cuang peng. Thih hnu pin lei lawng khi a si lo. Ai thleng bal lomi Khrih nunnak kong kha a chim duhnak si. Khatlei kan chim si ahcun nihin kan zumhnak thawngin Khrih he kan i pehtlaih tikah cu Khrih he pehtlaihnak nun cu kan chungah rian a ṭuan si cu zungzal nunnak si cang. Kha nunnak tu kha zungzal tiang a nguhmi nunnak tu khi si deuh. Cucaah zungzal nunnak nih a chim duhmi cu Khrih he kan i pehtlaihnak chungin a nawl kan ngaihnak chungin Khrih nunzia kan i hrawmmi Khrih nun Khrih nun tu kha zungzal in a vai pehmi khi si. Cucu zungzal nunnak. Zeiruang dah cu bia cu ka chim ti si ahcun nihin tampi a Laimi zong siseh Laimi lawng hlah vawleicung zumtu ai timi tampi hna nih kan nganh tawnmi cu Hi vawlei kan nunnak hi zeirel loin zungzal nunnak kha kan ruahchan peng tikah cu kan ruahchanmi nunnak cu nihin i hmuh dingmi kha rak si deuh. Thih hnu i hmuh dingmi rak si lo. Nihin i kan hmuhmi nunnak tu kha zungzal nunnak a kan phak tertu ding a si. Bawi min thangṭha ko seh. Kan thih hnu i a kan hngakmi a si lo. Jesuh nih vawlei a ratpi cangmi nunnak, vawlei a rak teinak nunnak, khatlei ka chim si ahcun vawlei pumsa duhnak nih a chuahpimi Pathian ralchanhnak nawlngeih lonak nun, Satan a hman khawhmi vawlei pumsa duhnak nun rak tei kha a si. Cucu Jesuh nih vailam cung i a thihhnawhmi cu si. Cucu vancung ah khan a thihhnawhmi si loin vawlei ah khan rak thihhnawh. I vancung a tho ṭhan fawn lo, vawlei cung a tho ṭhan fawn Jesuh kha. Cu nih a van langhtermi zei dah si ti si ahcun zungzal nunnak hi kan thi hnu i hmuh dingmi thil kha si loin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin vawlei a rak hmuh cang dingmi le cu kan rak hmuh cangmi Khrih nunnak tu cu thi hnu pin lei tiangin zungzal le a hmun dingmi nunnak tu a rak si deuh ti kha tuzan ah kan zate nih i fiang hna seh ti kha ka duh ngaingai. Zeicahtiah cuti kan i fian lo ahcun nun hi daithlan a fawite. Pathian cu ka zumh ko caah nihin ah ka thil ka ti sinak ka tei khawh lo zongah ka thi hnu ahcun zungzal nun cu ka ta a si ko tiah kan ruah sual men hnga. Asinain Cathiang nih cun nunnak petu cu Pathian thlarau a si ti caah Pathian thlarau hi thi hnu i hmuh dingmi si lo. Pathian thlarau cu nihin Khrih he kan i pehtlaihnak chung lawng in hmuh khawhmi si. Pathian thlarau lawng nih nunnak a pek khawh ti. Pathian thlarau lawnglawng nih. Cucaah nihin ni ah hin Pathian thlarau cu vancung ah a kan hngaktu le vancung a hmuh dingmi thil kha si loin nihin vawlei kan nun lio caan ah Thiang Thlarau nih a kan hruai awk a si cang. Thiang Thlarau nih a kan hruai ning in a nungmi kan si awk a si cang. Cucaah khai khat kan chim si cun zungzal nun nunnak kan timi cu Thiang Thlarau nih a hruaimi nun kha a si. Cucu Jesuh nunnak kan timi cu si. Jesuh kha zakhat ah zakhat minung sinak ai hrawm ti cu kan zapi hngalh a si. Asinain cu minung sinak ai hrawmnak sining ahcun zeidah tuah ti si ahcun a minung sinak kha a thah. A thah ka ti tikah khatlei ka chim si ahcun a cawlter lo, cawl lo in a tuah. Khatlei ka chim si cun tisa in Mary kha a nu, Joseph kha a pa a si ko nain thlarau sining in a nun caah le cu a tisa sinak cu cawl lo in a chiah caah zeitik hmanh ah Mary kha ka nu a ti lo. Jesuh nih minu tiah. Cun Johan te hna a unau dang hna zong kha ka unau te hna lo. Nain hihi cu Joseph le Mary fa an si ko ti kha a hngalh ko Jesuh nih. A hngalh ko. Amah zong nih tisa le a zoh ahcun Joseph le Mary fa ka si ti kha ai hngalh ve ko. Asinain vawlei a tlonlennak chung vialte kan zoh tikah zeitik hmanh ah Mary le Joseph fa a sinak kha a nunter bal lo. Cu nakin Pathian tu kha ka pa ti a au i Thiang Thlarau tu kha a nunnak ah hmunhma a pek i khan ka chim si cun a pum saduhnak kha a hlawt a kaltak. Thi le sa i a nunnak kha a kaltak. Thi le sa sining kha a kaltak. Cucaah Mary le Joseph he tu pehtlai lo le tisa a unau he pehtlai lo in a pa he tu cunglei in Thiang Thlarau hruainak in aa pehtlaih tikah Jesuh nih vawlei a tlonlennak ah nifatin te a kal umnak ah ka nu a timi hna le ka pa a timi hna cu Pathian duhnak a tuahmi kha an si. Ahodah Pathian a tuah? Minung nih an tuah lo Pathian nak hi Thiang Thlarau tuahmi si. Hi kan timi cu na minung ṭhawnnak hi zeihmah a ṭhahnem lo a ti. A ṭhahnem lo timi cu Pathian ca a ṭhahnem lo minung ṭhawnnak kha. Cu nih a van siar te van langhtermi cu minung nih Pathian kan lung kan ton khawh lo zia. Khatlei kan chim si ahcun zeitluk i ṭhatnak kan tuah kan ti zongah cu ṭhatnak cu Pathian thinlung i ṭhathnemnak a ngeih lo zia. A lung lawmhtertu a siseh, a lung lawmhtertu a siseh ṭhathnemnak a ngeih lo zia. Amah thangṭhatnak ca siseh ṭhathnemnak a ngeih lo zia. Khat lei kan chim si ahcun a thinlung ah minung ṭhawnnak he pakhat hmanh minung ṭhawn a tuah khawhmi vialte ṭhathnemnak a ngei lo ti kha fiang tuk in a langhter ka hin. Cucaah Pathian hi Thiang Thlarau tel lo cun biak khawh a si lo ti kha tette khan khawh si. Cucu a nungmi Pathian bia a si. Thiang Thlarau tel lo in minung nih Pathian biak khawh a si lo. Biak khawh a si lo ka ti tikah minung cheukhat nih Pathian cu kan biak khawh ko nan ti ko lai. Ka biak khawh lo pei ka biak cu nihin tiang na ti lai. Sinain biaknak minung na si ko la. Khrih minung na si lai lo. Khat lei ka chim si cun nangmah lunghmuih tiang lawng si lai. Nain na nunnak ah Pathian ṭhawnnak rian ṭuan lai lo. Khat lei ka chim si ahcun biatak nih a chuahpimi daihnak na hmu lai lo. Khatlei ka chim si ahcun Bawipa nawl zong na ngai kho lai lo. Khatlei ka chim cun lawmhnak taktak zong na hmu fawn lai lo. Khatlei cun Thiang Thlarau nih a pek khawhmi Pathian duhmi thinlung, Thiang Thlarau pek khawh Pathian duhmi ziaza kha na ngei kho hrimhrim lai lo. Biaknak chung tu ah nangmah le nangmah hnangamnak nai pe lai. Biaknak chung tu ah nangmah le nangmah nai uar lai. Nangmah serem ning cun Pathian cu na thangṭhat ko lai. Nangmah serem ning cun thla zong cam kho na cam fawn ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian aw na thei kho lai lo. Pathian aw na thei kho lai lo. Pathian mui taktak na hmu kho lai lo. Cu ruangah cun na thin a han ahcun na thinhan ding bantukin na thinhannak kha a lang lai. Na ngaihchia na ngaihchiatnak bantuk a lang lai. Khat lei kan chim si ahcun na duh ning in thil a kal tik lawng na lawm lai. Na duh ning in thil a kal lo poah ahcun na cohlang kho ti lai lo. Na duh ning thil kal lo na phun zai zungzal la. Na duh ning thil kal lo poah cun na zai zungzal lai. Na sivang zungzal lai. Cu nih a langhtermi cu na minung thi le sa in na nung tinak a si. Cu thi le sa he Pathian na biak ahcun cu biaknak nih a chuahpi nunnak cu ka hmu lai lo ti kha kan i hngalh a hau kan biak ahcun. Cucaah nihin i kaa fiang te chim duhmi cu Thiang Thlarau tel lo cun Pathian hi biak khawh a si lo zia kha a langhter i Thiang Thlarau cu zeidah a tuah? Thiang Thlarau nih cun cunglei thil kha a kan cawnter i Thiang Thlarau nih cun tisa sinak kha kalta a kan fial i thlarau sinak in nun kha a kan cawnpiak i cu thlarau sinak in nunnak ahcun Jesuh Khrih bantuk si kha kan cawnpiak. Jesuh hi khatlei kan chim si ahcun vawleicung a rak tlonlen lio ah nangmah le keimah nih nundan kan thiam nakhnga le Thiang Thlarau hruaimi nunnak hi zeidah a si ti kha fiang te kan hngalh khawh nakhnga ding caah a rak kan cawnpiak. Khatlei kan chim cun Satan nih ni a kan hlen lengmang mi minung kan sinak te kha caan ṭha i lak i Pathian nawl a ngai dingmi kan si ko lio ah nawl ngai lo a kan tuah lengmang i nawl kan ngaih lo lio zong ah ka palh ti duh loin minung ka si caah ka mawh lo tiah kanmah le kanmah silnalnak i phisinnak a kan kawltermi kha Satan nih a kan hlennak. Sihmanhsehlaw Jesuh nunnak kan zoh tikah Jesuh nih minung ka si caah a ti bal lo. Minung cu a si ko. Nangmah le keimah sining ai hrawm ko nain cu a sining cu a langhter lo. Khan cun ai sawtphetnak lo, a pa nawl ngeihnak ding caah sawtphetnak a hmang lo. Cu a sinak nih cun a pa nawl ngeih zong a dawn fawn lo. A minung sinak nih khan a pa nawl ngeihnak a dawn lo. Asinain nihin nang le kei cu kan minung sinak nih khan Pathian nawl ngeihnak a donh peng. Kei dawnhter khan lei kan chim si ahcun. Ziah kei dawnhter? Kei dawnhternak a ruang cu Thiang Thlarau nih a kan hruai ti lo. Thiang Thlarau nih a kan hruai lo. Pathian nawl a ngai khotu cu Thiang Thlarau lawnglawng a si. Cucaah Pathian nawl ngai Pathian nawl ngaih cu a har tuk kan ti paoh i Pathian nawl ngaih kan harh paoh le Pathian nawl kan ngaih khawh lo ahcun aw keimah sining ka nung keimah ṭhawnnak in ka nung ti ka fiang ko hna usih. A si ni ahcun ka dawtmi kunau hna Pathian nih tuah khawh lomi zeihmanh a ngei lo kan ti ko ne ahcun Ziah Thiang Thlarau nih a ka hruai kan ti ko bu ahcun kan tuah khawh ne lo Pathian duhnak cu. Cucaah Pathian duhnak kan hngal ko nain kan tuah khawh lomi cu Thiang Thlarau nih a kan hruai lo ti tu pe langnak si ko cu. Cucu pheh a um lo. Cucaah tuzaan ah ka dawtmi kunau hna, Khrihfa biaknak chung i kum za na um cang ruangah kum 60, kum 30, kum 20 na hman cang zongah nangmah le nangmah hleng duh hlah. Ah, hi tluk in mi nih A piangthar tuk ah an ka hmuh cangmi ka si ko lio i ka piangthar lo ti cu ningzak a si ti maw nangmah lang hleng lai ci. Asiloah biaknak chung i nangmah ṭhawn minung ṭhawnnak Pathian thinlung ṭhathnemnak a ngei lomi minung ṭhawnnak in minung lungton duh ah thil na tuahmi vialte khatlei cun nangmah nih thil ṭha tiah na tuahmi vialte kha maw i rin riangmang in Pathian lungton kha a tim lai ci. Cu thil ṭha na tuahmi minung nih an hngalhpiak tikah a piangthar in an ruah tikah khan ka piangthar lo ti kha tuzan an hngalh fian si si ahcun aw a rak si ṭung lo ti kha pemh law ralchia lo tein Thiang Thlarau rak ka bawm. Biaknak minung ka rak si. Khrih minung ka si lo. Ka thinlung put hi Jesuh thinlung a si ṭung lo. Hi Jesuh thinlung lo cun zeitindah Pa he remnak ka hmuh khawh lai? Zeitindah Pa lawmhnak cu tlin khawh lai? Ti tu kha i fiang hna usih law. Tuzan ah kan nun tu bi ṭhan ko hna usih. Biaknak chung i kum 50 um zong ah hin palh khawh ṭhiamṭhiam si ko. Kanmah nih a ṭha bik tiah kan ti ko lai nain a ṭha bik kan timi zong ai palh ṭhiamṭhiam kho ko. Cucu tuzan ah fiang tein Cathiang nih a kan cawnpiak ka hin. Nunnak petu cu Pathian Thlarau si ti caah Thiang Thlarau nih a kan hruai in nunnak kan hmuh khawh lai. Cucaah cun nihin ah hin nunnak kan hmuh ṭung lo ahcun zeidah Pathian he kan i pehtlaihnak chan a tlai. Pathian kan biak hnawhchanmi zeidah santlai nunnak kan hmuh ṭung lo si ahcun. Zeiruang cu nunnak hmu ding caah cun pei Pathian nih cun a kan serfam cu ka hin. A kan hlanhmi nunnak kan hmannak chungah a biapi tukmi cu Pathian lawmhnak kha si ka dawtmi kunau na nangmah le keimah lawmhnak si lo. Pathian lawmhter kha a si. Cucaah nangmah lawmhnak na kawl lengmang a si si ahcun na buai zungzal la. Nangmah zawn nai ruah peng ahcun na buai zungzal lai. Cucaah Jesuh nih vawlei cungah a kan hmuhsakmi cu Thiang Thlarau nih a hruaimi thinlung sinak in ngeihnak in a kan hmuhsakmi cu a pa lawmhter lengmang ka si pakhatnak ah a pa lawmhter lengmang. A nunnak lamthluan chungah Jesuh nih bia a khiak lo. Nan ruat bal dak maw? Jesuh nih a nunnak lamthluan chungah bia a khiak bal lo. Biakhiahnak a tuahtu capa a si. Nihin ni ah hin nang le kei kan i chuahsual lengmang nak, vawlei nih a kan tei lengmang nak, vawlei harnak a phak tikah cu harnak nih a kan nenh lengmang nak, kan hram lengmang nak, kan ai lengmang tawnnak cu biakhiahnak kan tuah. Cu biakhiahnak kan tuah ning in thil a kal lo tikah kan si a vang ṭhan. Cucaah cun ai lawm dingmi kan si ko le ai lawm lomi kan si. Bawipa sunparnak a langhtermi kan si a langhter dingmi kan si ko le kan langhter fawn lo. Biakhiahnak cu Bawipa ta a si. Cucaah cun zumhnak ngeih kan ti cu Pathian zumh a si caah Pathian kan zumhmi cu a biakhiahnak kan zumh. Khatlei kan chim si ahcun a biakam kan zumh. Biakam cu biakhiahnak chung a rami si. Pathian thinlung ah bia khiah cangmi kha a van chim tikah biakam a si. Pathian nih a thinlung i bia a khiah cangmi kha a van chim tikah biakam ai cang. Cucaah cun Cathiang cu biakam a si. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah Pathian he kan i pehtlaihnak ah Pathian duhnak tlinter hi a biapi taktakmi a si. Zeidang vialte nakin. Cu Pathian duhnak a tlin tikah cun zungzal nunnak cu amah kut ummi si caah zeitindah a lung a tongmi Thiang Thlarau nih hruainak thawngin a kalmi hna caah ti lo ahcun ahodah nunnak ca pek hnga ti nan ruah? Zungzal nunnak pek dingmi cu Thiang Thlarau nih a kan hruaimi minung kha kan si. Cucaah langhter ka duhmi cu nihin ni ah hin nifatin te kar kan hlannak ah vawlei caan tawite Bawipa nih nunnak a kan hlanhmi chungah Minung cheukhat kum 50 kan nung lai, minung cheukhat kum 80 maw, minung cheukhat kum 100 maw? A sau bik. Kan nung hna lai. Chikkhat te si van ruah ahcun. Na ruah lo ahcun saupi a lo na, na van ruah sat man chikkhat te si. Atu thawngṭha a ngaimi vialte hi kan chan kan chan chan khat chungah cheu thum chungah cheu hnih hmang cangmi kan um. Cheu thum chungah cheu khat hmang cangmi kan um. Zei maw zat cu kan hman cio cang hna. Atu thihnak kan hngah dih. Thi hnu pin le biaceihnak um lai hi kan hngalh dih. Cu biaceihnak pin lei ahcun nihin i kan zum hnawhchanmi, kan biak hnawhchanmi taktak zungzal in kan zun caan a phan lai. Cu caan nihin hi daithlan khawh si lo. Nihin suimilam caan hi. A ruang cu thaizing kan thi lai kan hngal lo, kiptu kan thi lai kan hngal lo. Cucaah a sunglawimi cu atu kan nun lio caan te a si. A sunglawimi cu atu suimilam caan te, atu thawngṭha na ngaih cuahmah lio te a sunglawimi cu si. Cucaah nihin Pathian in pehtlaihnak hin Bawipa na lawmhter cang maw? Pathian he pehtlaihnak taktak na ai timhmi cu Bawipa lawmhter si nangmah le keimah lawmhnak si lo. Khat le ka chim si ahcun Pathian cu a biakhiahnak lawmhter. Pathian cu a biakhiahnak nih a lawmhter. Cu a biakhiahnak tlinter ding ahcun Thiang Thlarau cu pek kan si. Hallelujah. Cu a biakhiahnak tlinter ding ahcun Thiang Thlarau cu kan sin a ra. Cucaah cun Pathian biakhiahnak tu tling ko seh a timi cu Pathian a zummi an si. Innchungkhar ah nuva kan sinak ah pale nih kan nupi le ruahnak, kan nupi le thinlung kan i bochan hna i kan zumh hna ahcun an biakhiahnak kan cohlan. Cu ve bantukin Pathian cu kan zumh tikah a biakhiahnak kan cohlan. A biakhiahnak kan cohlan tikah kan ngaih khawh a nawl zong. Sihmanhsehlaw a biakhiahnak cohlan lo ahcun a nawl ngaih khawh si fawn lo. Cucaah zumh kan timi hi a biakhiahnak kan zumhmi si. Khat le ka chim ka chim si ahcun keimah biakhiahmi nakin Bawipa biakhiahmi a ṭha deuh. Cucaah ho ca khiahmi nangmah le keimah ca a khiahmi. Kan pa nih a fale kan caah bia a khiahmi hi keimah nih ka khiahmi nakin a fa nih ka khiahmi nak a ṭha deuh ti hmuh khawhnak ka Thiang Thlarau si. A kan cohlanter zong Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam si. Kan cohlanmi a biakhiahnak a tak in a tlinter zong Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam si a hramthawk in dongh tiang. Thiang Thlarau tel loin mi zeihmanh nih Pathian biak khawh si lo. Thiang Thlarau tel loin mi zeihmanh nih Pathian lawmhter khawh si lo. Cucaah nunnak petu cu Pathian Thlarau a si. Minung ṭhawnnak si lo ti. Chim duhmi cu minung ṭhawnnak nih Pathian lawmhter lo zia. Minung ṭhawnnak in Pathian lawmhter i cu Pathian lawmhnak chungah a chuak dingmi nungnak cu kan hmuh khawh lo ding zia kha fiang tein langhter. Cucaah khat lei kan chim si ahcun zeihmanh kan si lo ti tu kha kan i hngalh i zeihmanh a si lomi kan nunnak tu ah Thiang Thlarau nawl pek kha a biapi tuk. Mah he cawl kha si lem lo. Mah nih he ruahnak chuah si lem lo. Zumtu kan nunnak lam thluan ah. Va fim tuk si lem lo. Hngalh tuk vai zong si lem lo. Cu nak hmanh zong in Aw Bawipa, zeihmanh hngal lomi ka si. Zeihmanh tuah kho lomi ka si. Na caah hin. Na mai hngerhte tluk hmanh ka si lo. Cucaah cun hi a derthawmmi, a hrut a ngami nih zeitindah na duhnak cu ka tuah khawh hnga? Kei hna cu na hmai ah paklawng pei ka si ko cu ti kha nai hngalh ko ahcun tuzan bia na cohlan khawh awk si. Na cohlan ko ahcun Thiang Thlarau ka herh hrimhrim ti zong kha na cohlan chih hau i Thiang Thlarau lo cun zeitindah ka minung sinak hi ka tei khawh khe lai ti kha i fiang law nihin vawlei ah zawtnak a chuahtertu kan i chuahkehpimi sinak Laimi chungah virus bantukin mi thinlung ah rian a ṭuan i remlonak, i huatnak, zeirel lonak, pakhat le pakhat i dohnak, nu le va karlak zong ah siseh, innchungkhar karlak zong siseh, sang le zawl karlak ah siseh, khua le peng le tang karlak ah siseh, buainak vialte a hrampi cu kan minung sinak in a chuahkehpimi kan nunter caah a si. Kan nunter caah a si. Zeiruang thlah a nun ti si ahcun Thiang Thlarau nih a hruai lo. Thiang Thlarau kan chungah rian ṭuan lo. Thiang Thlarau nih kan hruai lo. Cu Thiang Thlarau nih kan hruai lo caah Khrihfa kan si lo. Khrihfa kan si lo caah Khrih nunzia a lang lo. Nihin Laimi nunnak ah Khrih nunzia um lo. Zakhat chungah 90 cu biaknak minung kan si. Thla cu kan cam cio ko. Kanmah direm ning in. Khat le kan chim cun minung cheukhat cu thla kan cam la caan lawng te ah hin Pathian a um ti kan hngalh. Thla kan van cam lio caan te lawng ah. Minung cheukhat cu Bible ca kan van rel lo caan te lawng ah hin Pathian a um ti kan hngalh. Kan thin hun ahcun Pathian um ti lo. Kan duh ning i thil a kal lo ahcun Pathian um ti lo. A cheu cu biakinn chung kan ṭhut lawng ah Pathian um ti kan hngalh. Biakinn leng kan chuah poah cun Pathian um ti lo. Khat kan chim si ahcun kan pumsa duhnak a rat poah ahcun Pathian um ti lo. Kan pumsa duhnak tu kha nawl kan pek lengmang i cu pumsa duhnak a chuahpimi cu remlonak, ngaihchiatnak, a donghnak a thihnak a chuahter. Nihin ah Laimi kan nunnak ah a bau tukmi cu dawtnak a si. Nihin i Laimi tampi nih kan hmanmi dawtnak cu Pathian serami dawtnak si lo. Phun khat tisa in i chuahkehpimi phun. Tahchunhnak ah keimah hi tisa in kai chuahkehpimi phun sinak ahcun bawitlung ka si. Ka khua ah Salen a si. Ka peng ah Bual peng a si. I kai thaw riangmang i cu tasi sinak ka nunpi i bawitlung lawng ka phun hawi ka ti hna i ka dawt hna ahcun cu dawtnak cu Thiang Thlarau sin rami dawtnak si lo. Minung thi le sa i kan i chuah mi dawtnak, a donghnak a thihnak a phaktertu dawtnak a si. Tuan deuh ka video ah khan dawtnak taktak timi ka chim cang. Na duh cun fiang tein rak zoh. Tam tuk ka chim ti lai lo. Cucaah nihin ni suimilam caan ah zeidah a cang cang lai miphun chungah mah le khua khat te lawng pumh a ṭha tukmi a lo nain dawtnak a lo nain Khrist ram i dawtnak si lo. Thihnak a pha a chuahtertu dawtnak tu a si. Khatlei si cun midang caah thihnak a chuahtertu. Nangmah ca zong thihnak a chuahtertu. Mi a cohlang ti lomi, khuadang a cohlang ti lomi dawtnak. Mah peng mah tlang lawng dawtnak. Cucu dawtnak phun cu Pathian saram dawtnak si lo. Satan thlennak a rami, tisa sinak a rami dawtnak a si. Cucu thihnak a si. Cu bantuk minung nih cun vancung pennak ah ka lut lai ti hlah u. Nan lut lai lo. Cu bantuk minung nih cun zungzal na ka hmu lai ti duh hlah. Na hmu lai lo. Jesuh min ka chim. Zeicahtiah ka hin nunnak pitu Pathian thlarau lawnglawng a si ti. Minung ṭhawnnak cu pakpalawng a si ti fiang tein chim ko. Cucu minung ṭhawnnak a rami si. Minung ṭhawnnak a rami si. Minung ṭhawnnak lawng te a rami si. Cawh sual hlah u. Nan cawh cun nan palh ngaingai la. Cucaah nan thinlung ṭha tein a bih u. Kan thinlung ṭha tein bih hna u sih. Cucaah nihin ni ah hin biatak maw ka ṭanh? Ka phun dah ka ṭanh? Biatak maw ka ṭanh? Ka khua dah ka ṭanh? Biatak maw ka ṭanh? Ka peng dah ka ṭanh? Ti hi na thinlung ṭha tein bih law cu na tasi sinak phun khua sinak peng sinak na dirpi ko ahcun Khrih he naa pehtlai hrimhrim lo nai sa in ka piangthar duh hlah. Na duh ah ni sawm le vul ko. Piangthar lo. Ni sawm le ro zong kha cu nun hmanh tei khawh lo si cun lih lawng te si pakpalawng lawng te si. Na duh ah ni 20 le ni khat zong vul ko. Na duh ah ni ni zang vul ko. I phorhlo duh hlah pakpalawng si. Pakpalawng lawng te si. Bible ṭha tein zoh. Thlarau sinak le minung sinak ral bak an si ti fiang tein. Ral a si ti. Zeitindah ral cu hmunkhat an umter ti khawh lai? Zeitindah ral cu remnak na tuah khawh lai? Na nunnak chungah. Zeitindah Thiang Thlarau le na minung sinak cu hmunkhat in na kalter ti khawh lai? A si thiam lomi a si. Nangmah nih a si kho na ti zongah na biakmi Pathian a si kho lo ti. Cu kha kan hmuh, a biakam chung kan hmuhmi a si. Cucaah dawtmi unau hna, tuzan a kan zatein khua fakpi in ruat hna usih. Nifatin te lungretheihnak a chuahtertu, nifatin te sivaknak a chuahtertu cu kan lungput a hman lo caah a si. Cu na lungput a hman lo chung paoh cu na zaw zungzal lai. Cu na lungput a hmaan lo chung paoh cu Pathian na lawmhter bal lai lo. Pathian na lawmhter lo ahcun mi lunglawm na si bal lai lo. Nihin ni hin innchungkhar nu le va karlak ah pa ai lawm lo cun nu ai lawm kho ngaingai lo. Nu ai lawmh lo ahcun pa ai lawm kho ngaingai lo. Nu le va hmunkhat te lawmh ṭi a hau. Nihin ni ah hin kan lawmhnak a tinnak hnga ding caah Jesuh lawmhter a hau. Kan Pathian lawmhter a hau. A kan ngeitu, a kan sertu, vawlei a kan thlahtu pa ai lawmh a hau. Cu lawnglawng ahcun nang le kei milunglawm kan si kho. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, nihin in Khrih he kan i pehtlaihnak hi zeidah a sullam cu si? Khrih thinlung kan ngeihnak ding caah kan i pehtlai. Cu Khrih thinlung kan ngeih lawnglawng ahcun leng i kan chimmi bia zong hi ai dawh i leng i kan tuahmi ziaza zong ai dawh i cu ai dawhmi taktak Thiang Thlarau nih a kan hruainak lawng in neih khawhmi thinlung a rami zia le za kha Pathian sunparnak cu an si. He ti hallelujah chim le lam zong hi a si hlei lo. Cucu biapi tuk ma chia lai usih. A biapi bik a si lo. Na thinlung ka si deuh. Na thinlung tak in na tuah tik lawnglawng ah Pathian hi Pathian sin a phan. Lungtak ai tel lomi lungtak kan ti tikah na lungtak na lam men ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau hruainak a si lo ahcun Pathian sin phan fawn lo. Lungtak ti kan chim duhmi cu Thiang Thlarau nih a chuahpimi lungput kha kan chim duhmi si. Jesuh lungput, pa sunparnak a kawl lawng a kawlmi lungput, mi uarnak a kawl bal lomi lungput. Jesuh lungput in zeitik hmanh ah pa sunparnak lawnglawng a kawlmi si. Jesuh lungput in zeitik hmanh ah pa lawmhnak lawnglawng a kawlmi si. Zeitik hmanh ah amah lawmhnak kawl bal lo. Vawleicung a nun chung vialte kan zoh tikah voikhat te hmanh amah lawmhnak a kawl bal lo. Jesuh nih a pa lawmhnak lawng te a kawl zungzal. Zeitindah a pa lawm cu kawl si? Bia khiak lo. Hallelujah. Bia khiak lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A nunnak lam thuan ah bia a khiak lo. Zeirong thla bia a khiak lo. Biakhiahnak cu ka pa ta a si ti a hngalh zungzal. Zeirong thla hngalh khawh? Thiang Thlarau nih a hruai caah a si. Thiang Thlarau nih a hruai caah a pa thinlung a hngalh. Thiang Thlarau nih a hruai caah a pa thinlung a hngalh. Nihin ni ah hin a nungmi kan Pathian thinlung kan hngalh lo ahcun zeitindah Pathian cu kan biak khawh lai? Cu a nungmi Pathian thinlung hngalhnak ding caah cun Thiang Thlarau hruai kan duh lo zeitindah kan hngalh khawh fawn lai? Cucaah cun tuzan ah na duhnak kaltak kha na thiam hrimhrim a hau i na duhnak kaltak kha biapi ah na chiah lo si si ahcun zeitik hmanh ah Thiang Thlarau an hruai kho lai lo. Thiang Thlarau nih an hruai khawh lo si si ahcun zeitik hmanh ah Pathian lawmhter lai lo. Pathian a lawmhter lo zeitik hmanh nun an hmu kho lai lo. Zeiruang ah nunnak cu Pathian remnak a rami si. Khat lei ka chim cun Thiang Thlarau nih a kan pek khomi thinlung cu thinlung in Jesuh Khrih nunzia a langmi thawngin Pa he remnak kan hmuhnak kan hmuhmi chungin pekmi nunnak si caah Jesuh nih vawlei a chuah a rak ratpimi nunnak si caah cu na Thiang Thlarau thawng lawng hmu. Cucaah cun Jesuh kha vawlei a nun chung vialte kha Thiang Thlarau na hruai. Thiang Thlarau nih. Jesuh thinlung uktu ka Thiang Thlarau si. Ka chim cang bantukin minung a si ko si cu. Asinain a minung sinak nifatin te a thahtertu kha Thiang Thlarau si. Cu a minung sinak i nung loin a hmurka zong chuak loin a ziaza zong a lang loin a tuahtertu kha a chunglei thinlung ah khan Thiang Thlarau nih hmunhma lak caah a si, Thiang Thlarau hruai caah a si. Cu ruang cu a pa sunparnak a pek peng. Cu ruang Jesuh kha zeitik hmanh amah duh nih rian ṭuan bal lo. Tisa i a nu a simi Mary nih Kana khua nupi ṭhit puai i mitsur hang a dih cuahmah lio hmanh i bia a chim tikah khan tisa a nu si ko ka dawtmi kunau hna. Asinain zei a ti ka caan phan lo ti kha. Ka caan a phan lo a ti kha amah thinlung bia a khiak lo. Thil sining zoh riangmang in thinphang in um lo. A pa biakhiahnak kha a hngak peng. A pa biakhiahnak. Khat le ka chim si ahcun a pa nih tuah a ti lawng ah tuah ding ka si. Amah nih zeitluk man in tuah duh si law a pa nih tuah a ti lo cun tuah ding si lo. Amah nih bia khiak lo. Lungran in thil sining zoh eh a dih tak lai teh. Oh ya ka nu bia pei si cu. Ya ka nu nawl ka ngei lo ahcun ti khi si lo. Hein. Cuti tikah nu le pa nawl ngai hlah u ti kha chimnak si lo. Jesuh nih cun thil zeizong vialte a tuahnak ah khan Thiang Thlarau hruainak lawng a hngah peng caah, Thiang Thlarau aw lawng hngah peng caah, amah nih zeitluk i thil kha a biapi tiah va ruat ko hmanh selaw, Thiang Thlarau fialnak um lo ahcun tuah ai tim lo. Cucaah ka caan a phan lo a ti. Cu nih a langhtermi cu a caan kha amah nih uk lo ni a si. A caan kha amah nih a uk lo. A caan kha amah nih a uk lo. A pa nih uk. Khalei ka sin bia a khiah piaktu a um. Bia a khiak piaktu a um. Cu caan hin a zumhnak kan timi cu Pathian kha kan nunnak neitu a si ti kha kan zumh i cu kan nunnak ah biakhiaktu zong a si ti kan zumh fawn. Cucaah bia na khiah sual si si ahcun cu na biakhiahnak cu na ngaihchiat zungzal la. Cu na biakhiahnak cu thihnak an phak dih zungzal la. Zeiruangah biakhiahnak cu na thi le na san pen tuahmi si cu. Thi le sa nih biakhiahnak a tuahmi cu nangmah hmuh ning in pei biakhiahnak tuah ko cu. Pathian hmuh ning si ṭung lo. Thiang Thlarau lawnglawng pei pa thinlung ning biakhiahnak tuah ko cu. Khatlei ka chim cun pa thinlung biakhiahnak cu Thiang Thlarau lawnglawng nih pei kan sinah a phuan khawh cu. Pa thinlung cu Pathian Thlarau lawnglawng nih kan sinah a phakter khawhmi si. Cucaah zei ruang ah dah pa biakhiahnak cu kan zum? Kan zum caah pei si cu. Kan zumh caah. Zeidah kan zum? Pathian cu dawtnak a si. A ka sertu a si. Amah ta ka si. Amah duhning nung dingmi ka si. Thi ti a thi dingmi ka si. Nung ti a nung dingmi ka si. Kal ti a kal dingmi ka si. Keimah hi keimah ta ka si lo. Amah nih nunnak a ka hlanhmi ka si. Vawlei cungah hin keimah duhning in nung ding ka si lo ti cu pei kan hngalh i amah thawng in kan nung. Amah thawng in kan cawlcang ti kha kan hngalh caah kanmah tein kan nun ngam lo cu. Kan duhmi kan tuah khawh lo cu fawinak ka chim si. Kan duhmi kan tuah kho lo. Thiang Thlarau nih a hruai taktakmi minung nih an duhnak an tuah kho lo. Zeiruangah an duhnak cu a dik lo ti kha Thiang Thlarau nih a hngalhter hna. An fim cang. Thiang Thlarau fimnak an ngeih cang caah kan duhnak cu thihnak a si, ka minung duhnak cu thihnak a si ti kha a hngalh khawh cang. Thiang Thlarau hruai lomi nih cun a minung duhnak hi thihnak a si ti kha a hngal kho bal lo. Cucaah Pathian hngalh cu fimnak hramthawknak a si ti. Fim cu Pathian duhnak hngalh kha si. Fim cu Pathian duhnak hngalh kha si. Cu Thiang Thlarau thawng lawnglawng in hngalh khawhmi kha si. Minung ṭhawnnak hi ṭhathnemnak zeihmanh a ngei lo. Nunnak pitu cu Pathian Thlarau a si. Johan thawngṭha ngan paruk a hme 63 rel ṭhan hna usih. Johan thawngṭha ngan paruk a hme 63. Nunnak petu cu Pathian Thlarau a si. Minung ṭhawnnak hi pakhat man ṭhathnemnak a ngei lo. Fiang tein chim ko. Cucaah cun ka dawtmi ko nau hna, Kan minung sinak in Pathian kan biakmi hi vawlei kan nunnak zong ṭhathnemnak a ngei lo, zungzal nunnak zong ah ṭhathnemnak pakhat hmanh a ngei lo ti hi tuzan a fiang hna sih law aho kan si hmanh ah kan i chuahkehpimi kan thisa sinak in kan ngeihmi kan phun sinak hi Jesuh Khrih min that hna usih. Thiang Thlarau sawm hna usih. Cu khua kha khua ka si timi cu peng kha peng in a si timi Jesuh ma that hna usih. Hi kan thah hlan lo chung paoh Thiang Thlarau nih zeitik hmanh an hruai lai lo. Thiang Thlarau nih an hruai lo chung paoh nunnak cu zeitik hmanh ah na hmu lai lo. Zeitik hmanh na hmu lai lo. Na duh ah zeitluk hmanh in ka piangthar va ti ko. Na duh ah pastor va ṭuan, na duh ah evangelist va ṭuan, na duh ah thawngṭha si va chim ko. Nangmah le nangmah kha vai uar tuk ko. Nangmah le nangmah uarnak nih zeihmanh chuahter lai lo. Nangmah phorhlawtnak menmen si. Mi zei na rel lonak ruang naa hlawk lai. Nai hlawk dingmi cu mi huatnak, mi zeirelnak, duhdanhnak ngeih, keimah ka si bik, keimah ka fel bik, kan nih phun cu bawi phun a si ti mah le mah uah sawhsawh kha nai hlawk dingmi si. Cucu a donghnak na ca thihnak si te lai. Na minung hawi cohlan khawh lonak lawng nai hlawk lai. Nangmah te thlei thluahmah, peu thluahmah lawng nai hlawk lai. Ka dawtmi ko nau na vancung pennak chungah cun miphun vialte an tling lai. Miphun dang na rem hna lo si ahcun vancung pennak nai tlum lai lo. Vancung pennak chung ahcun khuadang vialte an tel dih lai. Vancung pennak chung ahcun phun dang vialte an tel dih lai. Cu ruangah nang cu na tel kho lai lo. Vancung pennak kha Laimi dah sal uk dawtmi ka nau hna. Pathian fanu fapa hna, Khrih chungah a nungmi hna, Thiang Thlarau nih a hruaimi hna ta a si caah Thiang Thlarau hruaimi na si ve lawnglawng ah vancung pennak na lut lai. Cutin nan hngalh hau. Cucaah nihin ah thi le sa a chuakmi ruangah bu kan i ṭhen viar hna. Cucaah nihin i thi le sa in a khua khua a pengpeng a tlangtlang nan dirhmi bu vialte hi Pathian ta a si lo. Khrihfabu a si lo ti hi Jesuh min thanh kan duh hna. Hi Khrihfabu si lo. Minung dirhchommi, thi le sa dirhchommi a si. Khrih a bawinak hmun a si lo. Thiang Thlarau rianṭuannak hmun a si lo. Minung duhnak rianṭuannak hmun a si. Minung ruahnak nih hmunhma laknak hmun a si. Minung fimnak san te lo zeihmanh ngei lomi, khuachia fimnak nih hmunhma lak sawsawhmi, buaibai in a khatmi thinlung, ziarngen a khatmi thinlung, keimah te khatmi thinlung hi a khatmi bu an si hna. Jesuh dirhmi bu si lo. Nang holh theng kei holh theng timi thinlung zong hi Christian rami thinlung si lo. Jesuh min hngal dih hna usih. Hihi cu minung thinlung minung sinak rami si. Cucaah nanmah le nanmah cu nan vai uar ngai ko lai. Sihmanhsehlaw biaceihnak ni ahcun na luat hrimhrim lai lo. Ka luat hrimhrim lai lo. Cucaah tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu kan i chuahkehpimi kan phun, kan i chuahkehpimi ka khua ka ram timi thinlung hi hlonh hna usih law Thiang Thlarau kan thil ukter hna usih law mi vialte Pathian a dawt hna ti hi pemh usih law vancung pennak hi thih hnu i hman dingmi a si lo. Ka dawtmi kunau hna, nihin vawlei ah Jesuh Khrih nih a kan pek cangmi a si bantukin hi vawlei ah Jesuh nih a hman tami a si bantukin Jesuh nun ngeih hi zuam hna selaw cu nun kan ngeih khawhnak ding caah Jesuh thinlung put kha ngeih i zuam hna selaw cu thinlung kan ngeih khawhnak ding caah Thiang Thlarau sawm hna si ti hi Jesuh min kan duh hna. Cucu biaknak taktak a si. Cucu biaknak taktak a si. Biaknak cu pumpak in Pathian he naa pehtlaihnak kha biaknak a si. Khua na ram si lo, dawtmi ka nau na. Pumpak in Pathian aa pehtlaihnak chungah Thiang Thlarau nih an hruaimi ka si. Pumpak in Pathian naa pehtlaihnak chungah Thiang Thlarau nih an hruaimi. Cucaah cun pakhat te a donghnak van chim ka duhmi cu minung pei kan si cu. Cucaah si ve awk si ko. Hi thil zong hi ti sual lai ci. Cucu Jesuh nih ka kha chim bal lo. Minung a si ve nak kha caan ṭha la in Pathian nawl ngeih lonak ah khan amah le amah ai silnal bal lo. Zeitik hmanh ah. Mary le Joseph fa a sinak in zeitin nung bal lo. A u le nau hna mithmai zoh a nung bal lo. A u le nau hna thinlung zoh in a nung bal lo. Cunak in Jesuh nih ka nu taktak ka pa taktak a timi hna le ka unau taktak a timi cu Pathian duhnak a tuahmi lawnglawng kha an si caah nihin hin nun hnih ngei nga lo. Nunnak cu pakhat lawnglawng si. Duhthimnak kan um. Cucaah biaknak taktak nih ai tinhmi cu duhthimnak tuah i cucu Jesuh Khrih kha bawi ah a ser. Cu Jesuh kha kan nun a bawiter, kanmah bawi lo. Jesuh a bawi lo ahcun Jesuh thinlung ngeih khawh si lo. Jesuh a bawi lo cun Jesuh nunzia ngeih khawh lo. Jesuh nunzia ngeih lo in zeitik hmanh ah Pathian remnak hmuh khawh si lo. Thla na cam tikah nangmah le nangmah na cam ko. Thiang Thlarau nih an hruai lo poah ahcun philh hlah. Pathian na thangṭhat tikah nangmah le nangmah na thangṭhat. Thiang Thlarau nih an hruai cun philh hlah. Pathian na biak tikah nangmah le nangmah nai bia. Thiang Thlarau nih an hruai cun philh hlah. Hla na sak tikah nangmah le nangmah nai sa. Nangmah le nangmah nai oi. Pathian an sa lo. A ruang cu Thiang Thlarau in Thiang Thlarau hruainak in kan tuahmi lawnglawng hi Pa sin a phanmi a si ti hi tuzan ah kan zate hngal hna usih ti kha Jesuh Khrih min in sawm kan duhmi hna si. Tuzan a thawngṭha ngaimi vialte Bawipa nih nan thinlung ram ah Thiang Thlarau ṭhawnnak he rian ṭuan selaw tuzan ah Pathian nih si hna seh ti a kan duhpiakmi Jesuh thinlung put kan ngeih khawhnak ah ding caah Thiang Thlarau sawm hna usih law a tak in cu nun nan kar khawhnak ding caah Bawipa chun pe ko hna seh. Tuzan ah Thiang Thlarau hruainak in phuanmi biatak vialte thawngṭha ngaimi vialte kan caah Bawipa nih thluachuahnak a pek cang caah kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Amen.